Hello, nyob zoo, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Kuv yuav los hais txog txoj kev ntseeg Vajtswv na yom. Thaum ub kuv tsis tau paub Vajtswv zoo mas kuv muaj mob mas mob taub hau cua lawm, mob qhov mob hniv, mob mob yus mus txais nyiaj rau los luag tsis kam txais rau yus thiab ib qho los yog yus mob dhau lawm na yom, yus nrhiav tshuaj txhua txhua lub tsev kho mob no yus mus tag nrho na, siv tas yus tej nyiaj los yeej tsis zoo thiab. Tsis tas li ntawd, yus hnov hais tias qhov twg muaj ib tug kws tshuaj kws paub kho na yom, es yus xav hais tias tsuav yog kim me ntsis nyiaj los yus tsuav yog kho tau yus zoo no yom, ces yus mus ntsib tas tas li Qab teb rau qaum teb, Nyab Laj teb rau Suav teb, Nplog teb, tsuav yog nws kho tau yus xwb no yom. Tiam sis kuv twb phob kuv cov nyiaj tag los kuv tsis zoo li na. Tom qab no kuv thiaj los ua ib siab los nyeem Vajtswv txoj lus kws yog pab tau kuv ces yog phau Vajluskub xwb na. Rau qhov Vajtswv Tswv Yexus twb hais tias, yog nej xav tau dab tsi nej tuav kuv lub npe nyob ntawm Yauhas tshooj 14 nqe 14 na yom, ces nej yuav tau yam ntawd thiab. Tswv Yexus tseem hais tias, Lukas tshooj 10 nqe 19 na, nws hais tias, nej yuav tsuj tau rab ris teb hab yuav tsuj tau nab no na, hab nyob rau ntawm Ntawv Nkauj tshooj 91 nqe 13 ntawd na, hais tias nej yuav tsuj ntiag tsov ntxhuav hab rab ris teb na, hab nej ntes nab muag taug los nab tsis tom nyob rau ntawm Malakaus ntawd yom. Tiam sis mas yus xav hais tias, ab, hais li ntawd xwb tej zaum tsis yog hais yus, yus twb tsis txawj siv hlo li. Tom qab no kuv thiaj los siv ces kuv tej tshuaj noj taub hau mob kuv tsis yuav li, pov tseg tas tas li tsis noj li. Ces yus cia li zoo xwb na yom. Yus tuav Tswv Yexus lub npe, qhov twg mob kho qhov ntawd xwb ces yus cia li zoo lawm. Kuv zoo siab kawg nkaus, tiam no kuv los ntseeg Vajtswv, kuv pom Vajtswv lub hwj chim. Hab kuv hais ib qho ua Vajtswv tsaug rau Phoj Yias thiab Yawg Laus Xuv neb na yom. Neb nyob deb deb kuv tuaj txog ib zaug tab sis kuv tsis tau ua neb tsaug thiab. Neb yog ob tug kws tsis txheeb tiam sis rau qhov neb hlub hlub peb, neb pheej los saib kuv niam thiab kuv txiv lawv. Kuv ua tsaug rau neb coj kuv txiv mus, neb qhia tau kuv txiv los ntseeg Vajtswv. Ntau zaug kuv cov txheeb phauj phoj ntxhi lawv tuaj txog, kuv txiv lawv tsis paub Vajtswv, ces lawv tsis los tsev. Lawv los tsev los lawv pom qhov ntswg khiav lawm xwb na yom. Kuv ua tsaug rau neb ua lub teeb ci rau kuv txiv pom kev. Kuv txiv yog ib tug siab tawv tawv, tiam sis kuv thov Vajtswv pab kawg nkaus hab neb coj mus ces neb qhia rau Vajtswv rau kuv txiv ces kuv txiv los txog ntua tsev ces kuv txiv txawm nqa fum khaum thiab kuv txiv txawm mus txiav txim siab los ntseeg Vajtswv lawm. Nim nuav kuv txiv tsis haus cawv tsis haus yeeb lawm. Kuv zoo siab kawg ua Vajtswv tsaug thiab ua neb tsaug. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau yawg laus neb. Tshwj xeeb yog yawg laus koj qhia tau kuv txiv ib yam has tas Vajtswv txoj lug has tas tus ntseeg yuav ua lub teeb rau cov tsis ntseeg pom kev no yom. Ces neb muab lub teeb, neb zoo li lub teeb ua rau lwm tug tau txais lawm ces neb txoj koob hmoov Vajtswv twb muab neb tej nqe zog sau cia lawm. Tsis zoo li luag lwm tus es muab yus lub teeb tso hauv qab txag es muab phiab khwb rau. Es ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau phauj thiab yawg laus neb muaj sij ceeb, neb rov qab los saib lawv. Txawm has tas lawv tsis yog txheeb txheeb neb nyab nus los neb pheej los saib ces ua Vajtswv tsaug kawg nkaus. Neb tsis xyeej es neb pheej los saib los xyuas. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj txoj sia lub lag lub zog nyob laus laus mus lawm yav tom ntej thiab thov kom Vajtswv pab neb muaj kev ntseeg na yom. Kuv zoo siab tas tiam no yog tus kws ntseeg ntev ntev lawm ces yuav tuaj tom twg, tus kws ntseeg ua qab ces yuav mus nyob tom thawj yeej muaj tseeb lawm. Muaj ib txhia lam ntseeg Vajtswv thiab xwb, nws has tas nws coj zoo tab sis nws twb tsis qhia rau luag lwm tus, hab tsis tag li ntawd nws kuj haus yeeb haus cawv tau. Mas qhov no yog ib qho kws yus lam ua rau luag pom xwb, ntawm yus tus kheej yus ua tsis tau. Hab yus ntseeg Vajtswv yus twb hab tseem nchuav tau qe, hab tseem mus saib tau yaig thiab hab tseem mus khaws tej nyuag cov tub neeg tuag ntawd na, nej mus khaws txoj hlua kws dai tuag ntawd coj los cia ua tshuaj thaiv dab, cov kws qaug dab ntawd nej khaws cia, ces nej rov qab mus coj ib tug dab los ntxiv xwb nawb. Kuv tus tis nyab nqa tau los kuv kom nws muab pov tseg thiab muab hlawv lawm. Thaum kuv tsis paub tis nyab xaws tau ib txoj hlua rau kuv coj, tiam sis kuv kuj muab hlawv pov tseg. Tsis yuav li lawm, tej ntawd yuav pab tsis tau yus na. Qhov yuav pab tau yog Tswv Yexus ib leeg xwb thiaj pab tau. Ces kuv ua